Big mic. Hi. Wow. I also write in French, and the poem I'm going to read, if I translate, it's Mediocrity, My Identity. And I noticed that a lot of people are writing about Africa, Africans writing about Africa, and I think it's a beautiful thing. So I have a love-hate relationship with Africa, because I think I love it so much that sometimes I'm mad at it. And this time I was really, really, really mad at us when I was writing it. I see so many people complaining, but in this piece I'm actually accusing Africans. My son has this thing about sounds. He's asking all the time, what's the sound of this and what's the sound of that? So, Sami Kobe, I would like to ask, what's the sound of Africa? Can you make it? Give me that, and then we can roll. Le cœur gros, le cerveau qui montre ses crocs, je cogite. Au-delà des mots, qu'est-ce qui peut guérir nos mots, nos réflexes de troupeau, cette poisse qui nous colle à la peau. On a tout pour être beau, mais on a plutôt des fardeaux, car on fait partie du complot pour nous écarter du lot des mieux lotis sourds. Va-t-on continuer à fermer le museau, masturber le cerveau dans l'illusion qu'on fait du boulot, qu'on est pro? On ne fait aucun effort de trop, on fait notre lot et on rentre tôt. Et quand la conscience fait écho, on fume un petit bédo et on peut faire dodo. Eux, ils ont arrêté de nous baiser dans le dos. On participe à notre viol, on vénère notre bourreau. Oh, sommes-nous blasés ou désespérés pour avoir la médiocrité pour identité? Vive au futur avec des principes d'antiquité. On embrasse la facilité, mais on ne sait pas l'utiliser. Des esprits simplistes qui ne connaissent pas la simplicité. Oh, tu commences à t'irriter? Mais de quoi veux-tu être félicité? Ce que tu consommes, tu l'as importé. Regarde les habits que tu es en train de porter si tu doutes. Toutes ces choses dont tu ne sais plus te passer, mais que tu ne peux pas, c'est pas fabriqué. Oh, tu mérites vraiment tout tes sobriquets. Tant que tu ne reconnais pas où est ta pauvreté. Ta pauvreté, ma pauvreté, elle dort dans mon manque de volonté, dans mes petits rêves que je ne sais pas réaliser, parce que je ne suis ni déterminée, ni disciplinée, mais que je préfère croire que l'échec est inné. C'est le trop-plein de mélanine et aussi le fait qu'on nous a toujours tout donné. Le soleil toute l'année, nos aînés pour nous materner. Non, je ne veux plus être du lot des satisfaits. La prochaine fois que je m'annonce pour paresser, je voudrais, au lieu de rêvasser, élaborer des projets qui auront pour sujet la liberté. I have another one, and I hope no one calls me. So it's also mad, but mainly it's mad at some men, some African men, who think they deserve my respect just because they are men. Woo! So, yeah. This is a way of saying F them in another way. It's called Avec tout le respect que je ne vous dois pas.
Qu'est-ce que vous m'emmerdez, monsieur, avec vos airs de prince tombé des cieux? Je n'ai aucune envie de me mirer dans vos yeux. Il ne m'impressionne pas votre regard odieux. Je ne m'agenouille que devant Dieu, monsieur. Avec tout le respect que je ne vous dois pas, je ne sais pas ce qui vous fait croire que vous avez tous les pleins pouvoirs sur mes pensées, mes paroles, mes mouvements, mais qui vous ment? Essayez de gifler le vent, c'est moins dément que de me créer à votre image. Désolé, monsieur, je ne suis pas sage. Je suis plutôt de celle qui saccage l'image de votre image, de votre modèle de femme. Je suis infâme, et ce n'est pas du bluff quand je vous dis d'aller me faire cuire un œuf.